Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Septembar 2025, mongolbaror hóbole estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhi ókkol. Malaysiat mazé UN or card faiyé dé endilla Ruáingga ókkoloré Australiat mazé ham goríbar cúzuk dibou buli hoiyé Australiar hókumotor torfóttun. Ruáingga refugir modot homi zonor zoriya Ruáingga ókkolóttun dhoilla bodhoilla mukabela gorá foribóu buli hoi NGO ókkole acá gorér. Hóboror tofsil. Malaysiat mazé UNHCR or card faiyé dé endilla ziín Ruáingga ókkol asé iínoré Australia de endilla aró oinno oinno dec ókkolot mazé ham goríbar cúzuk dibou buli hoiyé dé yiánoré zana giyé. Geldé 28 taríkot mazé Malaysia Australia IOM edde UNHCR or boithókot mocuwara goijjé dé eçé tarár torfóttun endilla Arkanor bacinda Ruáingga musolman ókkol Bormar zalem militari ókkolor zulum edde jenosaidor cikar ói 2 lákottúnore bicí manúic Malaysiat aáigiyói dé ítarar hálot din bodin hóraf ói aáizargói dé yiánor zoriya manúic ókkoloré hador therin ókkol diyóre Australia de oinno oinno dec ókkolot mazé loizaibóu hoiyé dé yiánor fúañtiyoré manúic loizaibóu dé ítararé dec íinot mazé cánti gorí táki faribólla mouka ó dibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNHCR or riport. Cox's Bazar Ruáingga refugee kemot mazé Ruáingga refugir modot homi zonor zoriya ehónor thaimot mazé kemot asé dé eskul ókkol 3 mac lóta bondó asé dé yiánor zoriya gura fuain ókkol elómoré hásil gorí nofarí dhoilla bodhoilla child labourot cámil ódde yiánoré deházar. Ehónor thaimot mazé WFP r háiddo modot fúrai zaibói hoódde yiánor zoriya kessú Ruáingga ókkol kemor bairé ham goríbolla zadde yiánot mazé Cox's Bazar elakat asé dé Bangladecór pablik ókkole báfa sinta gorédde endilla Ruáingga ókkol kemor bairé ham goríbolla zadde yiánot mazé Bangladecór kessú gorib gonna manúic ókkolóttun ham hormo nomilonor zoriya solafira goitté muckil ódde yiánoré ferecanir sáñte hoiyé. Gaza dó Yukerenot modot foóñsa foredde yiánor zoriya Ruáingga ókkolollái zeçé ek bosórot mazé 934 miliyon dholar lagedé eçé 2025 salot mazé cúdu 60% modot faiyé buli hoi UNHCR or torfóttun ferecanir sáñte hoiyé. Lekin ehónor thaimot mazé Ruáingga ókkolor háiddo bicí homi aiyónor zoriya UNHCR or torfóttun báfa sinta ar taakid gorédde yiánoré deházar. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.